Wadani, namna zahambwa. Kama baada ye ma journaliste ikao tengeleya pvanu. Ye point de presse ifanyao mahususu ye fête yahe ntsi yahatru. Yina maha 45 ya indépendance yahatru. Apvo pvenge ishabaha shinu, ye coordination ya CRC ya Moroni, idjeri ihadisi mbapvi uhusu entsi yahatru. Yapvo, omsherehi wahe indépendance yahatru, apvo ngarengao ye shabaha shinu, ipveshele Mngu marahaba, apvo ulonamo wanono, ne ntsi yahatru, ipveshele marahaba wandru ikao warenge indépendance yinu. Wandru ikao wende ze mbio zinu hata Komori leo yo uhuru. Yapvo leo, ngamdjo vumbua raisi mzamani, ni madhwamana wa zamani ikao ndo warenga uhuru unu. Mwenyezi Mungu adjaaliye ke mana walala, wao mwa amani, wao mbepvoni. Apvo leo ngamdjo vumbua Président Ahmed Abdallah Abderemane. Sha tsena no wandru ikao wende ze mbio zinu hata leo ntsi yahatru ya uhuru. Ngapvo Ahmed Alan, ngapvo Ahmed Ahmed, ngapvo Molinako, ngapvo Abubakar Bwanana wasaya. Ikao leo ndo watsongeza leo wana Komori, hau ntsi ya Komori, wadjendao heze mbio zahao, ze ntsida zahao, ili ike sawa ne dunia kamili. Sha tsena, ngamdjo vumbua mbapvi, holiho ye makati ya mwiso ya, ngapvo maraya wa Komori ikao ngwendao na utsaha watre msadjadja na ufudjari hamwe ntsi yahatru. Na izo ngazimenyao kabisa ye amani no usalama wahe ntsi yahatru. Na izo ndo ikao ntsi yahatru yo udjulwa ndo ndrongoo ye amani yo. Ili rende ha utimizi, ngamdjo vumbua ye namna entsi yahatru yendeleao ho mwendelo usoni, ikao itrendelwa ne raisi wahatru, Al-Imam Azali Assoumani. Kwezi watukufu, hama ndeze hawa ndziro rakanazo makati yapvira, wandru wendji ikao ngwadjiwazao wa opposition, wende na ufanya ndrongoo na makalima, na wonda mwendo ikao kwadjalazimu wawende hamwe ntsi yahatru. Na pvanu e parti CRC, ikao wa Komori ngwadjuao ukaya waka mu opposition hamwe maha 10 zaidi. Sha kapvatsi udjo towa ushahidi wa ukaya ye parti CRC au wanashama wahao wende mbio ha utra bombi pvahanu, au ha uhimilia haina namna itsuka yontsi, itsi wandru harumwa ajali, eka leo ya utsaha riuwe wandru, hau leo ritre bombi pvahanu, hau leo rifanye ndrongoo za utsongeza amani yahatru imenyeke. Apvo leo lazimu rilaani. Emana, ho mdjibali uwo, wende yatsongeza e parti CRC leo waredjei hamwa wa Komori, ho mdjilifu wahao, hau wendjini hao, wanika e CRC, wanike raisi wahe CRC, Colonel Azali Assoumani, ili yadje yatrende. Yapvo leo yo misomo, lazimu wandru ikao ngwadjidaiyo uka maudu wandzao rume ntsi inu, lazimu wastahamili. Pvanu opposition, wandru djo kaya opposition sha ya mwendeleo usoni. Ha proposition za namna o mwendeleo usoni wahe ntsi yahatru. Pvanu tsi paka kenga wamwe sirikali, lazimu o msomo wahe CRC uke msomo. Mana mredjeze ukaya yo nde mana, he ula mdjibaliyo waye raisi wahatru, wakati yaka mwa opposition. Yo nde yatsongeza Wakomori wamvoti, wamredjeza ha mwezi. Yapvo leo, tsidjo para, surtout nde mashababi, watsikiri watrilwa hamwa mafitsi, hamwa batani, ya utsaha wamenye amani yahatru. Emana izo, ngazidjo tsongeza entsi yahatru imenyehe, ya amani imenyehe. Na pvo wadjo latsa ndasi Wakomori. Yapvo leo mndru atsikiri hatrilwa mwa ndrongo djezi. Leo mndru nafanya ma de sexe. Hau mndru afanya mwa Azali Assoumani, colonel président wahatru. Uka leo mndru nalinde wakati wa ize voti. Ngwadjaliya apvaha entsi yahatru, ze coup d'État kazitsufanyishiha. Sha hena mndru utsaho yentsi, eka katsushinda yandjiya, hama nde namna raisi yazifanya, yapare wandru piya, kawafanya zida unaye. Sha mndru nalinde wakati wa ize voti, mndru nde yadje yake candidat. Eka nde ze voti zaho raisi, ikao, ngahombo mndru kene mo, hata 2024. Ikao ndo wakati ikao kwatsuka voti zaho raisi. Wakati ila hena mndru yadje yake candidat. Eka ndo ho député, eka ndo ho maire, wakati eze voti yadjo udja, e mndru wa siasa, enda djitekeleze yake candidat, mndru wa saya, eni Wakomori wadjo mnika uaminifu, yapvo nde ya lazimu yaendelee neze dhwamana izo. Sha namna ze ndrongo zidjao makati yanu, lazimu rishelezeze ukaya eka le baya lidja, apvo ilo laho wandru piya. Yo tsi CRC, wala yo tsi parti ndrwadjina, sha yapvo entsi yahatru nendo yakoze, entsi yahatru nendo yazingamanyihe, entsi yahatru nendo yandjiya hamwa taabu. Kwezi ma journaliste, wakati unu ngareshiwa mwa mbwade ndziro, ikao, inu mbwade ikao yangamiza wandru wendji, mana zaidi ya 1500 ya wanadamu walawa duniani. Apvo wade mdziro. Ikao hata eze ntsi nkuu, eze ntsi nkuu za dunia ziremeshe ha ndrongoo. Hena usiku ngapvo wandru wendji wafao, ha sababu ndo wade ule. Sha ha bahati ndjema, Wakomori watrendeza mndru ikao na nde raisi wahatru, mongoni ne maraisi wahe dunia, washinda waelewa haraka owade unu, e namna ikao ze ntsi ngwadjo tabiha kuu. Inde namna ikao e raisi wahatru, Mngu hamdjaaliya, hamnika vision, hamnika na volonté, hamnika na uaminifu, hadja djangazidje personnellement, hauwana no wade unu. Nane sirikali yahe ikao ngwamsaidiyao, sha mahususu, e raisi wahatru haonesa e djitihadi. Hata makati yanu ngasi mongoni neze ntsi ikao kwadjaremeshe hakuu, au kwatsina wandru wafa hakuu, hama nde ze ntsi zindrwadjina. Yapvo leo wamferesho raisi wahatru. Haina djitihadi yafanya, yaifanyao hata apvaha, mana ha bahati mbi, ngapvo wade kwadjenda zao, e mahala piya, apvo entsi yahatru toujours, apvo wade nguo, sha mumferesheo, she, no Wakomori djimlifu wahao, hapvo kao washindi, wadungu izo wambilwao, ne matwabibu yahatru. Sha wakati uwo uwo, niferesheye wandru ikao, e corps médical, ikao ngwandao ni hazi sha washinde yahundre dalabu. Niferesheye tsena le jeshi lahatru, hazi la mbiyo, watsoulala mtsana na masihu, hausana, ha djitihadi, ili ha upvwadzima, owade unu ushinde urohe haraka. Sha tsena nifereshe ze association midji. Ile wa madeleji, lahe raisi wahe daula yashemeza ili wandru pia wake pvwadzima wafanye hazi hauwana no wade unu. Apvo wadjibu niwafereshe ze association ne midji, ne miraya ikao wahimi hausaidia eze mbio zinu, ze mbwana zinu ya uwana no wade wa Covid-19. Yapvo, e Covid-19 kweli, ngayi angamizao ntsi zindji. Yapvo lazima ke ankiba yahe dunia isihi hambwani. Isihi hambwani, hasibabu ndo wade unu. Sha yapvo lazimu wandru watsihentsi, économie ilala, amwe ntsi yahatru apvo ngaidjo uzingamanya hakuu. Inde mana raisi wahe daula, he vision yahe, amwe discours ya juzi yahe, hashindi za ushinda wandru waendelee ne zahusu économie, wandru washinde waredjei homo hazini, wandru washinde, wanazioni waredjei likoli, baki hambapvi hambapvi, sha ili wandru washinde économie yahatru yende usoni. Yapvo mi, hausi ngasina twamaya ukaya ye mndru wa ushinda yabali économie, uliho raisi wahatru ngamweshelea ndrongoo, kabla djadja mwezi 2016, entsi yahatru ika mwa taabu zindji. Sha wakomori ngwashukuriao, mana wakati yaredjei, sha tsena économie indja nvu. Indja nvu ha ukaya wandru waono, wandru waka mwa gidza la zaidi la maha 10, sha hadja pvwaredjezo mwenje usaidia économie ilamuha. Sha tsena na ndrongoo za saya, hama nde malipvo ya wandru hazi. Ngamdjuwa ukaya ngapvo ze régime zapvira, ika yafanyiwa. Emana avant 2016, ngarishiliya undrongoo, uka e croissance yahatru kayidjaka ushinda yahe hata 2%. Na pvo Colonel Azali wakati yahadja, iwaswili hata 3%, hata 3,5%, sha habaki. Yapvo hama nde namna ngazamba ukaya wakati wahe ze campagne, ukaya ngarendao wake madéputé risaidie raisi wahe daula. Apvo ngamdjuwa hamwa économie. Ezaho wa assemblée ngadjo unda wakati undra djina rizambe ze sharia sha mtsovu bwa ndzima ba. Mana yo mahususu, yo ihusu ye ankiba. Yapvo leo, entsi yahatru, ngiona ifanye conférence de Paris, ikao matajiri wendji wandru kwadja saidia entsi yahatru. Sha tsena ngapvo sharia ikao rishivoti ho assemblée, sha unike raisi wahe daula, rimnika ruhusa yafanye ye contrat yahao ndawo ne Banque Mondiale, ikao iyo mapesa zaidi ya 12 milliards, ya mapesa ya shikomori, yao mapesa ikao ngayitsoka hudja iwane ne chômage. Sha e chômage iyo ngayidjo wanwa hamwe le dima ne pêche, ye, apvo izo ndrongoo nkuu mbili, ikao ngaraminio ukaya e conférence de Paris, ikao isa itilwa ndziani, nana ne accord ikao isinyiwa na ministre des Finances ne Banque Mondiale, yahusu le dima. Izo ndrongoo mbili ikao, mana le dima bahi, ngafikirio e contrat sinyewa ngayidjo utowa zaidi ya wandru 1600 hamwe maha 3 ya mwando. Ye mapesa yao tsena ya trepare zaidi ya kilomètre 54 za pare za undjie mahala wa ufanyile dima. Yapvo ngapvo faida zindji zilo hamwa ye wo mkataba uwo, sha yapvo iyo namna usaidia e raisi wahe daula, ili ye chômage, hapvukanga zibwa ndrongoo za économie, pvwadzima ne conférence de Paris, izo ndrongoo mbili ikao ngaraminio ukaya ngaijo saidia hakuu ye ntsi yahatru, hususwani nde chômage. Yapvo, upande wahangu apvo ngamkazo kifu pvanu, na umbeshela marahaba watrangazi ikao mtsengeleya pvanu, ili ridje rihadisi mbapvi, rionese coordination ya Moroni ya CRC, rionese mbapvi ze fikira zahatru, ili rishinde ha upvwadzima, rionese ze fikira rilo nazo, apvo mdjo hantsi za wanama, eka ngwana za wendjeza, ili wendjeze mbapvi, marahaba mendji. Salam alaikum. Fikiri député hapviri ha nafasi. Harumwa sujet zindji zilio important makati rilo nayo yanu. Sha iyo ketsutsongeza, rikari yeshelezizana. Baadhi ya ndrongoo ikao ngazirihusu leo, rambe ukaya ngazisaidiyao e stabilité ya ntsi yahatru leo. Yapvo ndo urongoa baike harushashi harumwa bilan ya rais, ikao randzi 2016 yakantsi, udja ridje riwaswili leo, eze hazi ikao nde zafanyishiha, ze résultats hasontsi pia ngarizirambuao. Leo inu, rindjia harumwa ye bilan ya mwaha, baanda ye mandat ya nyumeni ikao ngedjo isa 2024, ngiyo ya ukaya leo inu rishukuriye ya ukaya ngapvo ndrongoo muhimu ikao pvo zafanyishiha ngazisaidiyao e stabilité yahe ntsi. Mfano, les élections ikao leo inu, le baraza la ma députés likantsi, apvo ngaridjo amba uka leo inu upande wa sharia, mitwalaa mindji ya uruhusu ye ntsi ishinde ikena maendeleo, ngaidjo twaliwa. Donc, ze viti zindji ikao zikaya ye maha yapvira, yapvo apvasa inu ngizo no wandru wa uzitwaliya. Apvo nge des élections communales, ikao iyo ngiyo mwengoni mwa ze projets nkuu za utsongeza ye ntsi yahatru ike stable. Uka leo inu ngaridjo djuwa rambe ukaya, e hazi yindji yifanyiha, ukaya e ma conseillers communaux wontsi pia ngwadjulihani hao, ze zikao zontsi pia zikantsi, apvo nge ngapvo ye mna tabu titi, ukaya mpaka ndo usiku wa leo, e ma mairies kwadjakantsi, sha mfikiri ukaya tsi hale pvanu, kamwe ngwapvendze, ngayidjo fanyishiha. Iyo ndrongoo nkuu yaka ulazimu riluwe, ukaya utso fanya jitihadi upande wa rais hata ze institutions izo zikentsi, iyo mwengoni mwa ze ndrongoo zisaidiyao e stabilité ya ntsi. Ha ufupvi harumwa ye bilan ikao, iyo ndiyo ya lazimu leo inu rite jitihadi rikena upvenuzi wa matso harumwa opvahanu ikao nde randzo riwaswili, hususwani upande wa émergence. Ok, eka leo inu ramba ngarandzao émergence, yapvo ya mabadiliho yahe maesha yahe ntsi, harumwa ze ndrongoo zontsi pia. Donc, député hawahi hadisa, ze hadisi za ze projets za uhusu ye conférence ya Paris. Eni wakati ze projets zija ndziani, ngaridjuwa uka harumwa ye dunia pia ye problème nkuu ikao ngayidjikoze makati yanu, nde problème yahe chômage, ikao ngarikubaliana ukaya création d'emploi, au niveau de kiasi ya ntsi yahatru rilio, ngazidjo shinda zifanyishihe yapvo. Wendji harumwa zika ina tsamba wandru wontsi pia utsohundra, sha effectivement, o mbunguzo wahe wo bure, ngawadjo hundra hapvo ze ndzia, ibunguza. Donc, leo inu, pvatsina ukaya ngamwendeleo hakuu, ndo ukari yeshelezani ukaya wakati kautsiwa ukaya wandru wamane wavurane, hama nde député yazamba. Narikubaliane ukaya ze ntsi zindji ye mana za développé, ndo ukaya hata ze opposition ngazikao constructive. Leo inu, kaidjambwa ukaya heni yakati yetsofanya ndro pia. Sha eka wandru ngwaeshelezanao, ngwasaidianao harumwa ze fikira, yapvo ye ntsi uyo, yotso. Sha izo rirambwao hindri ndo ukaya, ze opposition zahe ntsi yahatru, ino opposition za utso ukaya, roha nke ntsi. Donc, iyo nde yenesao ukaya, Heni ndrongoo wambao, ne heni ndrongoo wafanyao, kazitsu risaidia, kazitsu saidia entsi. Sha nde kinyume, ngairihimisao, ngairi exposé wa harumwa ndzia za nyimani, na mabano, na madangano, na mivurano, na ajali, idjo mkinishiha, ikao zidji présenter, iyo ndrongoo ikao yo. Iyo ndo mbapvi hani ikao leo inu sisi coordination ya CRC ya Moroni, ngari lancé o appel ya uwo, o udungia o mtsanganyiho, no mkowa dzima, no mwendjezo harumwa e mitsanganyiho ya utsangaze fikira. Ili osoni rendao yapvo, rishinde, rione ndro opvanu ikao nde lazimu riwaswili. Bese ye, mba ndrongoo ntiti ndjo wi yeshelezisa pvanu, upande wa rais, ukaya, mwengoni mweze jitihadi ikao hazifanya, député hazirongoa mbali, nde vuma yahe, ne heli yadjinika harumwa e problème yaho wade wa covid unu. Kao wade wa covid sontsi pia ngarikubalianao ka harumwa e dunia ufanya dégâts za sabuzi. Mwenyezi Mungu haridjaaliya hunu ze ndrongoo zipviri hawangu. Sha narikubaliane ukaya wangu wo udja. Sha osi ye jitihadi ikao nde président yaifanya ikao hadjinika. Apvo ngeri riluwe ze jitihadi zahe e corps médical, e namna ikao wadjinika randzi wo usiku ze hadisi zadja hata leo. Donc, waka mesures zaka zarengwa, ikao effectivement zika ndziro, na izo zontsi pia zika utushe économie yaku, sha ndo tsukaya, oliho ndo wakati, Mngu amdjaaliya, undwe imani, alege mbali, leo inu riredjeyi o misirini, rende raswali, kaya yo normal. Ye couvre-feu, iheziwa hadju mbali, apvo nge ne circulation ya intérieure ishinde ifanyishiha. Apvo nge Mungu ahipvendza izo ufanyishiha, ngapvo ze mesures ikao nge lazimu rikubaliane, e namna ya udjibaliya, ili wo wade unu utsi ke udji propager, au kaya eze hasara, effectivement, zo za hali. Donc, wo mna talazu ntiti, natsoka unjiza, sha mambo kaya, pvanu rikubaliana pvanu kaya inu point de presse. Sha ngaridjo ruhusu suala ndzima udja mbili, wakati lari. Ngapvo masala maximum. Karikisa ya point de presse. Sha lazima heka mdru atsanganya na watrangazadji, apvo ngo mngwanindza watrangazadji, ukala masuala. Apvo ngamdjo renga masuala mararu, yontsi pia ngamdjo djuse mihono, sha apvo ngamdjo risa. Ngamdjo shinda warenge, ngamdjo renga, ngamdjo shinda, ngamdjo fanya mandzia zindru ashi. Au nyinyi mtsungwe mararu, mnike mdzima ye masuala ya. Yo, yo, kati. Na ope. Salam alaikum. Ali Abdou Mkubwa, Facebook FM. Ile suala langu likantsi namnani. Ngarona ye makati ya mwiso yanu, yenu wakati mfanya conférence, ngamtsongo uvumbwe amani. Par contre, maha 15 yapvira, pvaka usalama pvantsi dju. Eka kamsona ukaya, indapvo mwarenga zezi pia, mwanika mdru mdzima. Ule le suala langu, nakandza niuzise. Le suala la pvili. Ngamtsongo hamba, ye politique yahe chômage. Na, eka mdru ado tanabahi, randzi ndo mdjo wa Azali wa solution, wanazidjana wangu wakontsi harumwa mivere. Yenga mfikiriyo dje le suala hili. ORTC. ORTC. Ali Mzuri wa ORTC. Mwadisa indépendance, opposition. Djandza ridjuwe swafi kwa mara kabisa hari waswili. BRTV, dzima, oui. Awara, awara. Nartsirega boy. Ah, yo suala ntiti hamu. Ah, namtoa exception. Mimi, tsikandza nidjuwe, ye crise iliyo harumwa ye commune ya Moroni, nani la mairie. Est-ce que coordination ya Bambao ngamfikiri suala ya Moroni. E coordination ya Moroni Somani. Ye problème iliyo harumwa ye coordination ya mairie ya Moroni, tsikandza nidjuwe ye solution mwifikiriyo. Pvanu na muda mshashi ka ngaridjuwao uka inu nde la mairie kawairwa we Komori yontsi pia, na wandru kaitsi stable ngaridjuwao, swala hindri nikao ndo mlo nalo, ya ufikiria ili le swala linu lipveze lende haraka ili amani ntsi harumwa mdji wa Moroni. Marahaba mendji, apvo, djibu linu la indépendance na opposition. Oh, pvala ye mana amba indépendance, le sujet nge uhuru waha. Donc, pvala nge onesa ukaya, ho munasaba wahe célébration ya indépendance, ye coordination ya Moroni, yahe CRC, ndjiniko wakati, ndje ihadisi, ni ma journaliste, ihadisi mbali uhusu ye siasa, iyo na wasiju. Yapvo, ikaka mbade, siasa, yapvo tsoka, yapvo, nde indépendance bahi, sha pvo ngamba nde indépendance, ye célébration ya indépendance, sha na eze zidjiri ya mwentsi ya. Parce que yapvo. Amomva opposition, pvala katsari washulinda. Ah, opva opposition, ma nde namna ngazitekeleza pvanu. Kutsoka ya opposition, pvanu, eze ntsi pia zihana opposition. Sha tsi opposition wa umenya. Pvanu opposition, yo udjo tsanga fikira. Ama nde namna zamba pvanu, pvanu CRC, rika ma opposition zaidi ya maha 10. Na pvo kapvatsi ya ishiya karita pvumbi pvahanu. Au ikandza riwe raisi. Au ikandza au ibaze ndzia, au ndo kadha na kadha. Iyo ndo mfano kandza ritowe, ili opposition wasome, uka pvanu mana wa Komori, waredjeza Colonel Azali, hamo raisi, nde namna djibaliya. Haka raisi, aroha, sha habaki na ufikiri, namna dje adjo tsongeza intsi yatru yende usoni. Hadja tsaha wa Komori, wamnike uaminifu, mana ngu amini ukaya, mshinda tefiki ya kadha, ili intsi yatru yende usoni, sha kamdja pvao mona, yandza ya hadaya wandru, hau nga wa mashababi, hau watoto, ya wahadaya kamnde mwa tebu mbi pvahanu, hau mnde mwa uwe mndru, hau mtefidjo, hau mtsishiye eze ndrongoo za tiyo ne gouvernement. Uhusu ye swala yahe mairie ya Moroni, ndo shukuri yapvo mwasheleza swala mada iyo ikao, karamba mairie ya Moroni yapvo iri concerné sontsi pia, kaya mairie ya Moroni yo nde ntsi kamili. Inu swala ikao ibaki harumwa sharia. Sha ngaraminio ukaya eze ndrongoo ngazi avancéo, namna ikao kaitsi mbi. Kaya sisi tsi nde raziya, sha waziya nde mahakama juu, ikao waono ndrongoo ikao kazidjaka wende namna ikao nde ya lazimu. Donc, heli nyinyi mlo na hamu ndesi, heli sisi wandru mlo na hamu, sisi ma élus, ya uka ridjo handza ha haraka ye institution ikentsi, ye mera ya lazimu ya endese yakentsi, amma nde namna yo, ngizo conditionné na mesure ikao ngazirengwao hadju. Donc ngarifikirio ukaya, mdjo djandjiya tsi hale pvanu, hazi izo zifanyishihe, stabilité ya Moroni rihundre, et il est sûr ukaya makati rilo nayo yo stable, puisque ze mesures za kimahakama zarengwa, ziku, zihantsi secrétaire général yakapvo, zimnike intérim, mpaka nde apvasa inu, karidja ishiya ndrongoo ikao zangwa zende na irandzi hakati, sha nde kinyume, ngapvo ndrongoo ikao ngezendao za, na zimnika tamaa ya ukaya stabilité ikao nde yakaya, nde. Donc, ngarifikirio ukaya ulatsi hale pvanu, ngaridjo parwa rende, rahentsi madhwamana ikao nde walazimu waendese ne. Marahaba mendji. Wambo djema le suala la journaliste pvanu, uzisa ukaya, au yamba ukaya, emana, walo ze taabu zinu, ngapvo ukaya, ze pouvoir pia zinikwa mndru mdzima. Ngapvo wafi ukaya tsi nde namna iyo, mana pvanu daula au ntsi ya pouvoir ndraru. Nde raisi wahe daula, ndahe madéputé, ne mahakama. Ya. Ewa. Donc, apvo ze pouvoir ndraru izo. Ze pouvoir ndraru izo. Ntsuona namna ikao, au ndjaelewa namna ikao amba uka zinikwa mndru mdzima, na pvo ye assemblée ngiyo yapvo, wenda meze vote. Lazima kanga kwatsuhudja, opposition amba kwatsuhudja, yapvo yadjo yahundra ndaye. Eka leo CRC ndo walo wendji, wo ndo wa Komori waonekaye waaminifu. Mana leo kakudja mavoti, apvo kuna ulida ukaya ngutsuka uhundra. Mndru hudja, mndru ashila na mndru, mndru nde ahundra, uka hundra. Sha kakudjadja, yapvo ene ahenda, ngudjo hundra. Izi nde zadjiri, ikao wika makandida, makandida wa CRC ndo waka wendji, makandida wa CRC ndo wanikwa uaminifu no wa Komori, yapvo leo, ye assemblée ka ngiyo CRC, yo ndizo wa Komori watsaha. Halafu na betse na ukaya, pvanu, eka ngwao uvote wa député, apvo député wahe ntsi, apvo ngamwendo mwatwali za ufaidisha ye ntsi kamili. Yapvo leo ngamna twamaa ka ye madéputé walo pvala, wala madéputé ikao wadjitolea rifanye hazi, he mwendeleo usoni wahe ntsi yatru, he faida ye ntsi yatru. Yapvo au kasi ngazifanyao hazi, eze projet ngazivoti yapvo pia, izo projet ikao ngaraminiyo ukaya zaonesa usoni ntsi. Hata ngapvo projet zakayao, ikao kazidjavotewa, na kazidjavotewa sewa ukaya wala parti kadha, hau parti kadha, sha kwadjazivoti hasibabu kaya waka uyenga ye ntsi. Iyo nde mana tsu zivoti. Sha izo ndrongoo za ufaidisha ntsi, na wele hazi hatru, rende ravoti sharia sha usaidia ntsi, entsi yende usoni, na utsena ya ukontrole, ya utunda omwendo wahe edaula. Yapvo upande we mahakama, ngamdjuwa ukaya, eraisi wahatru, kamna pva udjo mwishiya, hau mumone, ado fanya intervention ya mahakama, wango ma indépendant, wakapvo juzi, wondjina wado yapvo leo, yapvo ntsona namna ye suala laho ilo, ya ukaze pouvoir zahe ntsi yahatru, zinikwa mndru mdzima, ngamdjo hambia ukaya, kazidjanikwa mndru mdzima, hena wandru lazimu wastehiane, wendelee neze hazi zahao. Marahaba mendji. Aiza, wandru wanu kaza ukifu. Na chômage kwezi kalidjadjibulwa. Na chômage no mtolwa ho ushababi la kala uzisi wala tsanganya nalo. Apvo mtso ngawo ili ngendelee, mana nde mana global, kudjamba mi député, tsidjitolea ndi mfanye hazi ya sabu de ntsi. Yapvo, oliho, kamni permettre nidjibu suala ilo. Mana pvala kusa katsanganya mendji. Sha ndo ka, pvanu ngapvo wandru watolwa hazi. Wendji ni hawo, hama nde namna ngaishiya, sisi, wa assemblée. Yapvo ngaishiya hadisi inu, ka ngapvo wandru watolwa hazini. Wandru wendji wadjo usitowa shahidi. Ripare ministre wahe fonction publique, ripare directeur général wa APC, wadje wareleze ze habari hindri watowa wandru walo hazini, eli. Ridje rihundru ukaya, wo wandru wendji, ikao zaidi ya 300. Ikao wana diplôme za ndrabo. Ihundriha tsena nga wandru yapvo ikao ze contrat zahao zihisa. Upande wa APC, wareleza ukaya kwadjatowa wandru hazini, sha inu holiho ndo wade unu. Wapveha wandru chômage technique, na ungo walipvao, kwadja licencier, sha holiho ndo wade unu, wahunguza wandru hazi, sha ngwaomba Mungu, hamwa mezi mishashi pvanu, wandru wangu wadjo redjei. Upande wahe chômage jimla he ntsi yahatru. Tizamba pvanu projet mbili pvanu. Ikao, ze projet zinu ngazidjo saidia hakuu omtowa he chômage. E convention yasinyewa ne daula, ikao si madéputé rivoti, ili rinike ruhusa eraisi watru wahe daula, ende yasinye mkataba uwo, nde ne Banque Mondiale, ikao ya uma pesa 12 milliards. Ngazidjo ka urumishiha hamwe le dima, no ulozi, ne matembezi. Ngawamini ukaya ye mapesa yawo ngayidjo urumishiha hamwe ze ndzia za utsongeza ye chômage, isaidie hakuu ye chômage ngo pvo ntsi dju pvanu. Ne conférence de Paris tsena, he ma bailleurs waonesa jitihadi yawo zaidi ya mapesa mendji, wadje wasaidie, apvo zo ndrongoo mbili zafanyiwa, djeheli ngapvo zili zafanyiwa, ili rikane twamaya, ili entsi yahatru mashababi, hususwan nde mashababi wahundre hazi, eka Mngu apvendze. Salamu alaikum. Namkera vikwezi wananyasi watrangazadji. Ano rimlahani, mwambia nikenda nifanye point de presse. Kama udjo hwendele masuala, ngona zeme, djo kama ba conférence de presse. Sha na mahaba ya tunda sinani, ngono kaya ndo mshiya mbapvi, mzisana masuala, apvo nge besi ngadjo lingana nge ndo ateka, ipasa zifanye conférence de presse, uriyo sisi wangu wa hara, wa uziswa masuala, ngadjo lingana nge besi nani, idje fanye conférence de presse iyo, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa Wewe mwanadamu dje wewe? Sokana sheka shaho hunu shifanya hazi uni, uni hafilisha ta. Wakaenda iho kutana bia na yada. Point de presse yakafanyiwa ne coordination ya mdji wa Moroni. Kao fanyiwa zikira zahe mhuu wahe daula yani lezi ya